Nyapu. Nih, kita nyapu dulu. Nyapu dulu. Lalu si dia digendong. Soalnya dia ngantuk. Ya, dia ngantuk ya. Tuh, nyapu. Sapu, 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 sapu. Kita nyapu. Nyapu. Pakai gendongannya, gendongan Insye. Ya gampang gawenya ya. Ini ya. Sapu. Bobo dah. Neng bobo neng. Neng belum bobo. Uring-uringan deh ntar ngantuk mana. Tuh. Tapi kolong-kolongnya nggak bisa kejangkau kalau sambil gendong. Ya, yang kelihatan doang. Ya. Sapu, sapu, sapu. Neng, nanti udah nyapu. Gendong-gendong. Bobo-bobo. Itu udah. Wah, ikan bunda kosong dong.